Perangkat Anda rusak? Kami menyediakan diagnosa gratis. Tanpa telepon atau perjalanan, kami jemput langsung dari rumah Anda dan kami kembalikan setelah selesai. Sebelum perbaikan, kami kirim estimasi harga terlebih dahulu dan pengerjaan hanya dilakukan setelah persetujuan Anda. Mudah, transparan, dan profesional. Link ada di deskripsi. Mengganti joystick pada mando PS5 bisa menjadi tugas yang menantang, tetapi dengan panduan ini, Anda akan dapat melakukannya dengan mudah. Berikut adalah langkah-langkah yang perlu Anda ikuti. Diagnosa masalah. Sebelum mengganti joystick, penting untuk melakukan diagnosa. Apakah joystick tidak responsif? Atau mungkin ada drift yang mengganggu permainan Anda? Jika Anda tidak yakin, banyak layanan menawarkan diagnosa gratis untuk membantu menentukan masalah. Anda hanya perlu menghubungi mereka dan mereka akan melakukan pemeriksaan tanpa biaya. Persiapan alat. Pastikan Anda memiliki semua alat yang diperlukan sebelum memulai. Anda akan membutuhkan obeng kecil, biasanya tipe Philips, pinset, obeng tors, jika diperlukan. Pengganti joystick, pastikan kompatibel dengan PS5. Membongkar mando. Mulailah dengan membongkar casing luar mando. Lepaskan skrup yang ada di bagian belakang menggunakan obeng kecil. Hati-hati saat membuka casing agar tidak merusak kunci atau komponen lainnya. Jika Anda kesulitan, Anda bisa mencari tutorial video yang menunjukkan cara membuka casing dengan aman. Mengganti joystick. Setelah casing dibuka, Anda akan melihat komponen internal. Dengan hati-hati, gunakan pinset untuk melepas joystick yang lama. Pastikan Anda tidak merusak konektor yang ada. Setelah joystick lama terlepas, ambil joystick baru dan pasangkan dengan baik. Pastikan konektor terhubung dengan benar. Menyusun kembali mando. Setelah joystick baru terpasang, saatnya untuk menyusun kembali mando. Pastikan semua komponen terpasang dengan baik dan tidak ada yang terlewat. Kencangkan semua skrup yang Anda lepas sebelumnya. Jika ada bagian yang terasa longgar, periksa kembali untuk memastikan semuanya terpasang dengan baik. Uji coba mando. Sebelum Anda benar-benar menutup casing, lakukan uji coba untuk memastikan joystick baru berfungsi dengan baik. Colokkan mando ke PS5 dan coba beberapa permainan. Perhatikan apakah joystick berfungsi dengan baik dan tidak ada masalah drift. Layanan penjemputan dari rumah. Jika Anda merasa proses ini terlalu rumit atau tidak nyaman melakukannya sendiri, banyak layanan perbaikan menawarkan penjemputan dari rumah. Anda hanya perlu menghubungi mereka, dan mereka akan datang untuk mengambil mando Anda, melakukan perbaikan, dan mengembalikannya ke rumah Anda. Ini adalah solusi yang nyaman dan menghemat waktu. Estimasi harga. Sebelum Anda melakukan perbaikan, pastikan untuk menanyakan estimasi harga. Biasanya, biaya penggantian joystick berkisar antara Rp200.000 hingga Rp500.000 tergantung pada jenis joystick dan layanan yang Anda pilih. Jika Anda menggunakan layanan penjemputan, mungkin akan ada biaya tambahan, jadi pastikan untuk menanyakan sebelumnya. Dengan mengikuti langkah-langkah di atas, Anda seharusnya dapat mengganti joystick mando PS5 dengan sukses. Selamat mencoba! Perangkat Anda rusak? Kami menyediakan diagnosa gratis. Tanpa telepon atau perjalanan, kami jemput langsung dari rumah Anda dan kami kembalikan setelah selesai. Sebelum perbaikan, kami kirim estimasi harga terlebih dahulu dan pengerjaan hanya dilakukan setelah persetujuan Anda. Mudah, transparan, dan profesional. Link ada di deskripsi.